Magnús, sáttur, hlýtur að vera. Frábær sigur, bara mættu virkilega flott til leiks, ákveðnir allan tíma, heldum haus í 60 mínútur og bara klárum þetta samfærum. Svona, já, eins og KR leikinn verið tveimur dögum síðan, það er, já, lítur að vera bara góðu karakter að skila þessum tveimur sigurum í húsvátt tveimur dögum. Já, já, við vorum búndar að þreim dögum, þetta er bara frábær karakter í strákun, voru svona aðeins lengi gangum út í KR-ingum, en sildu því og svo bara ætluðu menn ekki að láta það gerast í dag og mættu þeim þá hvernar. Þú er búin að berja vörnina vel þarna sama fyrir framæg. Alltaf draumur standa fyrir aftan þetta, það er bara svona... Það sýnist þetta vera svona ósýrandi vígi bara þarna, þegar maður sér þetta að smetla svona vel saman. Já, þetta var frábært sko, það var Nægi og síðan alltaf Gaut og Jói, þeir eru bara, þetta eru bindað þetta alveg frábærlega saman. En það er ítti að taka það þinni framastuðum, hún var hans í góð í dag, svona í fyrir hálfleikum allavega. Já, hún verður eiginlega að vera það, þegar vörðin er svona góð, þá bara verður maður að fylgja með annars. Já, annars verður maður að líka í lút bara. Já, nákvæmlega. Byggaslagur framöndan, þar erum við mæta úlisteildarliði. Já, toppliðinu, úlisteildinni, það er bara frábær bónus og þetta ætlum við bara að mæta í þann leik kaldir eins og öllum og gera okkar besta og sjáum bara hverju það skilar. Já, ekkert svo sem að óttast rosalega mikið við þá? Nei, við höfum eitthvað að tapa. Nei, þetta er bara leikur. Bara leikur. Ágætis gengi í deildinni, er byggar svona draumur að þvælast eitthvað fyrir? Nei, inn í miðið deild? Nei, alls ekki, sko. Við náttúrulega, maður er bara að líta alltaf á byggar sem bónus. Og við erum að fara að spila við topplið í úrvalsdeildinni og við erum bara að vera raunsæir á það. En ef við hittum á góðan leik, þá getur allt gerst. Það var svo mikið langt síðan þeir voru í þessari deild? Nei, við spilum við þá í fyrra og vorum alltaf, þetta voru ári jafni leikir. Og þannig að við erum alveg samferðum að ef við hittum góðan dag, þá getum við tekið. Framhaldið, maður sér svo ekki nema bara vera stígandi í liðinu, þið eru með rosalega mikla breytt, lítið af meiðslum, ef einhver eru þá, því, já, ljótið bara lítið vel út svona upp á framhaldið að gera. Já, já, Gústi er búinn að vera að rúla þessu vel og hérna, við erum alltaf að fá menn sterkur og sterkar inn. Jón kom seint inn í þetta, var meiddur í haust og síðan sé maður ungu strákar nokkuð að vera að taka stórstífum framförum bara með hverjum leik, þannig að mér finnst það bara að vera mjög bjart. Líta vel út. Gústi að skrepa í landsliðsverkefni núna við minnati, komist þið þá í sjófann eða? Nei, Gústaf er alveg, hérna, Gústaf Aðstíðhálfur, hann er alveg með þetta sko, hann lætur okkur alveg þræla vikuna. Já, við sleppum ekki fylgd á því. Nei.